Marieta ndagira mitanyona urugai gasa county ya Kisii county amangana nyara ko bagakwanwa ase Senate na amangana maya sana ekiagera omwana ori Dennis na nyora Justice igai gasa county ya Kisii ekiagera ekigambiro nyara ko bagekunacha omwana ori nyara ko bagakorana ruwe bintu byabo nori nyoru na magoso anyara ko bagakoreka bisa iga abantu ba Kisii county agento totaete no maana aba youth baito banyore gasere yo maana gosabono aba youth ba Kisii county banyore gasere yo maana chibasa chabo nyako chigotumeka buya abantu mbako nyako bako kuchibesa gosoba ko ligema baga baba youth chibasa nyako bachiko bako chikoliewa agara youth banyako bako cyane kamugane gentekyo mugani mo cyandeke Erazimoragani igobona ngwakera Senate yaito ngambuya mono ekiara nigo yanyara buya nigo yanyara ko bagekonyara ko bagekorwa obosiboro buya na kuna changa Justice neta keira ase Kenya igase gento mwanyara ko mokora buya ba Senate baito korwa ase county chose before the 7 negento kerengaki ekiya egento kerengaki ekiya nana na to maana igo na intuga Kisii county ebichana biri kwa ase county rorio nyorekana na magoso anyara ko bagako bwetu alirwa ase kegambero agambiwu na ndasti bunyoka wata magoso igo base aya asa Marieta ngoro kubrani onkoba nango sabo musike simba aratu nege taliye kekekire katonyanse omuntu naro kure gasi aya agatsarenda agateba na akorire gasi ya matuka manga nango wanja mutike ketaliye kenane nyali bali gaiga na omo ske Richardson na sarenda akakore gasi ya ebuya mwana ngwanja mukore mutigire gendeke nande mbuya mono ase abasenete na bakire mbuya mono aso kuimichi amagendera konyara buri Kisii county nara yoka nabo ate gato ramabye bakondo kamuna jomo gaiga senga yo mugusi lakini bono nanje ngokonya se youth ezikolera twarira abana ba mindu na tolenza iga bange tasomete bose no bakora bono amane kono ajaga kia gitoru school fees na rito cha gwakararia agikoriye gasi togo akaniwe tax na rito abairane rikerege eyere buyiga ase bali banyora kana na magosa abo era advice bobuna kia baire korwe Senate tigabanyara koira nanka baya bandeli ba kara bane barabare willing na ready ko kora chigasi jo bose bana bana banka abego to akore shughuli eyo asante Senate amangana yamonya tanga mobwati chifofata asibate nerete motwari ayintoriko chigwanja bosongo gaiga Kisii county gaiga yaoro kiri example kiasiga deputy governor chinde onde bwensi ogotama kore kia makiaye egia jore tunakio akoba impeached okore amangana ya iga mobwato bonereri wamanya kiri governor sino okore gasi Kisii county gaiga momobwatrane tekere side ndwara magendero gaiga simba kuri baga omo deputy omunagenda ngabono egastorore bosongo gaiga amangana yo bonereri gaiga mokorwa maki mwamanya kori kubijana ntobwati gasi gaiga amangana yuare go jakarero tu akorre pi igabana tota Kisii county ya korre gasi engi ya chingobi simba netaya asa Marieta ngoro ku Richard omwende mose boni gantu abana bataka tochaire ndoro chigu aba barenye kuruchi besa baigwe gasi ebabwata chibesa baruchi besa banyore gasi igo boni go yekeira ase abantu abatachiri bakuruchi besa banyore gasi igo ase boni ga abantu abo bwata chibesa babwanda tabone baringe bare Senate bonse bairu me bonse ndo dikorre ediji ndo dikorra baruchi besa boni ge to barawo bakorra na gusi ojo chite kuruchi besa ari kwe gasi nere ne corruption yeste gora ase county ya Kisii county ase igo baende ime bonsi tonyoro barabu na giya ko barabana bataka basoma tabadali konyora kende gionsi ase igo ojo chite kuruchi besa ai wegasi abwatu ne dijinera kore nduki ebwatu asibesi barwete 800,000 ndibanya ko teru 100 bonsi bagende ime na giya ko ro mwana omutaka omugusi achaire asabati Your Excellency Governor egasi ogokora nengiya nande togo gwakera ngambu ya mono aseri bageri atigaire ria yari bari chache
intumu n'abasae otoegasi tokore gose bono sa bono na chi Senator Chosipi chi Senator Chosipi chia Kenya na ni toko bateinga egasi mokora nengiya kasi mwakore nengiya nande asema